Apalagi nang kaya kita ni makinnya ai. Mana awak bungul hudah. Duit kada tapi banyak jua kita ni, ya lah. Masalah ya kaya itu pang. Kadang hidup ni anu urang akur lawan kita, bini nang tapahual lawan kita. Maka sudah nang mun ibu ratu ni bamamai di rumah, bah, kada nyaman lalu rasa. Kada nyaman lalu. Nah, makanya bibinian nah ini dangari talinga binian nah hadir lah. Orang jadi bini itu, bibinian nah, level terendah, level terendah bibinian tu manyamani laki paling minim banar. Jangan mamauki laki. Kalau Anda tidak bisa menyenangkan hati laki, Anda tidak bisa menservis laki dengan servisan yang luar biasa, minimal jangan mamauki laki. Karena lalakian itu capek. Lalakian itu lapah, boy. Di mana inya datang begawi, inya lapah. Coba pas inya datang begawi itu jangan dimauki. Ada nih, kaya apa laki handak nang sayang lawan saurang. Hanyar laki datang, udah sasamprutan kada kisah ai. Mana duit? Kehujungan hari ini berapa? Buka mulai jam berapa? Tutup jam berapa? Berapa ikung tadi catatan? Mana? Lihat pang, berapa ulihan? Kaya itu detailnya. Apa laki kada mau? Di pasar laki sudahnya dah macam-macam, ada nang behutang, ada nang kada bayar. Itu dan ini macam-macam. Balum lagi masalah nang baya handak bulik ban miris pulang. Ayo pian pikirakan, lalakian tu penuh beban. Jadi pas inya bulik tu, Bu ai, harusnya pian jadi penenang. Pian itu nang menjadi penyemangat dan mendamaikan hati inya. Artinya di pasar inya pina galau, pas naik ka rumah sumringah senyumnya. Kaya itu harusnya. Nah, ini nih kada. Banyak binian nang kaya itu tak. Di sini dah ada pang, sana jauh. Jauh. Pas laki datang kada kisah ya, menyamprut lawan laki macam-macam sasambatan itu ini, itu ini segala macam. Apalagi laki dah ada beulihan. Minta maaf lah, minta maaf, minta maaf bener ya. Misalnya laki jualan es, misal. Ini minta maaf lah. Harinya hujan. Hari hujan ada lo orang nukar es? Jarang lah, jarang. Ada-ada aja, cuma jarang. Sekali datang ke rumahnya bini bakacak pinggang. Berapa hujungan hari ini? Ya. Amun kada bawa duit 300, jangan naik ke rumah. Mak janya laki, maka es payu tigaannya. 5.000 sauting, berarti 15 aja bawa duit. Bagus lah kaya itu jadi bini? Nah, kada bagus. Makanya jadi bini itu harus nerima rajaki itu. Kada mau pang betarget nang kaya itu. Belum tentu laki dapat 300. Bisa jadi nang kondisi alam kaya itu nah. Ulun pernah pang bekawan nih wan tukang jual es. Ulun bahari bedagang. Dagang bahari nang Roundup, Basmilang, Gramoxone, racun tikus bahari dijual. Nyaman banar aja handak bunuh diri bahari itu tinggal nginum itu ranai. Itu bahari nang dijual. Jadi ulun babaju Roundup bahari, tidak babaju DMA, macam-macam ai hadiahan nang obat-obatan nang rumput nang tu nah. Itu nang dijual bahari. Kakawanan ni ada nang bajualan es bahari manyasahi pasar. Uma, bila hari hujan pian galau inya. Bawa es ni banyak mulai banua, berapa termos nang ganal ngintu nah. Batnya tu kadada nang payunya. Ya Allah. Jadi bahujung tekor kan kaya itu. Orang bedagang memang kaya itu, tapi jar Habib Sa'ad Al-Idrus dalam kitab Kaifa Takunu Ghaniyan, orang handak sugih itu harus wani. Wani bamudal, wani hangit. Masalah bangkrut atau apa itu urusan Allah, nang penting wani maju. Amun kada maju-majunya mau pang begerak. Ikam wani lah jar urang bamudal saanu, asa kada wani aku kam ja. Mun asa-asa kada wani itu seumuran dah pacang wani. Makanya orang handak sukses itu modal pertama berani, berani dulu. Masalah nang kamudiannya nang kaya apa tu urusan Allah Ta'ala nintu. Iwak karing cacapan asam. Nyaman banar diulah lauk makan. Ulun doakan nang paling nyaring manjawabi salam, mudahan hutangnya lunasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib serta para asatidz, para tuan-tuan guru, segenap para panitia penyelenggara yang kita hormati, hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan hadirnya kita di tempat ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Semoga dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, dan mudah-mudahan segala usaha kita disukseskan oleh Allah, dan mudah-mudahan semua hajat-hajat kita cepat dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur hari ini berkumpulan di tengah-tengah pasar. Nang ujar panitia tadi, lawas banar ja mahadang dah jar. Asa karindangan hudah jar. Ayo ai. Hari ini dituntasakan karindangannya. Cuman biasanya bertemu itu memang menjadi obat bagi orang yang sedang karindangan, tapi setelah bertemu karindangan itu makin bertambah kuat. Biasanya, biasanya pang. Mun orang bercinta-cintaan kaya itu pang. Berdasarkan pengalaman. Hari ini kita berkumpul bertabarruk. Tabarruk tuh bahasa Arab, bahasa Jawanya ngalap berkah, bahasa kita maambil barakat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah Isra Mi'rajnya Nabi. Di dalam asar disebutkan, "Inda dzikris sholihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar." Di ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh saja, itu sudah menurunkan beberapa macam rahmat, banyak rahmat nang turun. Apakan lagi yang dibaca itu adalah kisahnya Nabi Muhammad. Kisah yang menyangkut dengan cerita hidup, perjalanan hidup baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj itu terjadi pada malam Senin, tanggal 27 Rajab. Allah menyediakan malam Senin dan hari Senin itu momen spesial untuk Nabi Muhammad. Coba aja kita tilik dalam sejarah. Misalnya kita lihat kitab Anwarul Muhammadiyah, Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, beliau menuliskan di situ yang sejarah-sejarah hari Senin. Nang kaya Nabi wulida yaumal itsnain, dilahirkan hari Senin, mendekati fajar dikit lagi subuh lahir Nabi hari Senin. Imbah itu anu Isra Mi'rajnya sidin malam Senin, diangkat jadi nabi dan rasul 17 Ramadan itu malamnya malam Senin. Imbah itu Nabi wafat, hijrah hari Senin, wafat hari Senin. Makanya jar Said Muhammad Al-Maliki, yaumul itsnain fi haqqi Sayyidina Muhammad ka yaumil jumu'ati fi haqqi Sayyidina Adam, kata beliau. Hari Senin itu pada haknya Nabi Muhammad menempati seperti hari Jumat pada haknya Nabi Adam. Jadi momen spesial, sehingga guru kita pernah mengajarkan kalau di dalam hadis itu memang ada riwayat orang mati hari Jumat, aman daripada fitnah kubur, maka orang mati hari Senin atau malam Senin, jar sidin, ada jua dapat kelebihannya. Entahlah kelebihan itu apa nang diberikan, tapi yang jelas bila orang mati hari Senin dalam keadaan beriman, orang itu pacang diberikan kelebihan, ujar guru kita. Wallahu alam kelebihannya apa, mun pian handak marasa, mati ai kena hari Senin, kata nah. Nyaman tahu. Asal beiman matinya lah, lawan dalam keadaan baik, kata nah, husnul khatimah. Matinya rahatan nang bakuncang dadu timbak polisi. Lain nang bacaannya. Nah, jadi sidin malam Senin 27 Rajab. Memang ada riwayat lain yang menyebut Isra Mi'raj itu bukan Rajab. Ada, tapi kada masyhur. Jadi ada tiga bulan. Ada yang menyebut 27 Rabiul Awal, 27 Ramadan, 27 Syawal. Tapi ini tidak diamalkan karena riwayatnya ini asing banar gitu. Nah, sedangkan yang masyhur wa umila bih fi kulli makan, nang diamalkan di mana-mana tempat, itu Nabi Isra Mi'raj 27 Rajab. Satu tahun sebelum sidin pindah ke Madinah, qoblal hijrah bisanatin. Sebelum pindah ke Madinah setahun. Wayah ini kan hijrah, dihitung dari hijrah sampai sekarang 1446. Setahun sebelum itu. Berarti Isra Mi'raj ini sudah terjadi 1447 tahun yang lalu. Nah, wa umruhu sallallahu alaihi wasallam, ada riwayat ihda wa khamsun. Wa fi riwayatin ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Wa fi riwayatin itsna wa khamsun. Umur Nabi waktu Isra Mi'raj 51, 51 tahun 9 bulan, 52. Bila menyebut riwayat nang tiga ini kisarannya, insya Allah bujur. Mun takoni urang Isra Mi'raj jar urang Nabi umur berapa? Umur 40 aja. Nah, tu bararamang jawab. Bahapal, ngaradau. 40 tu hanyar dilantik jadi rasul, padahal Isra Mi'raj lah sudah kada. Ulun paling senang riwayat yang lengkap. Jadi 51 tahun 9 bulan itu ditulis oleh Al Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaith dalam kitab Syarah Hadis Jibril. Masalah Isra Mi'raj. Nah, kemudian perjalanan Isra Mi'raj ini adalah perjalanan nang di luar akal manusia. Kada pacang narima akal nih, karena kada masuk. Ujar orang kuliahan itu menurut rasio impossible. Bahasanya tuh kayak itu, impossible. Artinya kada, ditolak oleh akal, kada masuk lalu kayak itu lah. Perjalanannya panjang banar, jauh jaraknya, ditempuh dengan waktu yang kada mungkin umur manusia itu mencapai. Tapi Allah berikan perjalanan itu kepada Nabi Muhammad. Ayatnya berbunyi ketika Allah, "Subhanalladzi asra bi'abdih lailan." Redaksi kalimatnya itu pakai lailan. Lailan itu orang pondok pasti tahu namanya ismun nakirah. Isim nakirah. Isyaratun ila taqlili muddatih. Itu isyarat bahwa waktu yang ditempuh sangat sedikit. Kalau dalam tafsir Sawi disebutkan ada yang memaknai lailan tsalatsu sa'at, 3 jam. Ada yang memaknai arba'u sa'at, 4 jam. Ada lagi nang memaknai qadru lahzatin, sekejap mata. Dan itu dipakai oleh Syekh Abdurrahman Ad-Daibai ketika beliau meriwayatkan kisah Nabi, beliau menyebut, "Tsumma arudduhu minal arsy qabla an yabrudal farsy wa qad nala jami'al ma'arib," kata beliau. Nabi kembali dari langit, belum dingin bakas balakang beliau barabah, sudah datang orangnya. Nah, itu makanya ada nang mengira-ngirakan 15 menit, ya. Ada nang 10 menit, macam-macam ya perkiraan, itulah tafsir. Tapi nang jelas perjalanan itu satumat banar. Kalau kita menghitung pakai matematika, nyata kada masuk akal. Mekah ke Palestina waktu itu pakai onta sebulan. Tu gin mun untanya laju, mun untanya bayut, setengah 2 bulan hanyar sampai. Nang standar sabulan, karena Alphard kadada waktu itu kan, pesawat kadada, kaya itu nah. Reborn kadada jua. Jadi mulai Makkah ke Palestin, ya sebulan pakai onta. Itu kan hanyar tulak, belum bulik. Berarti 2 bulan dong. Ketika sudah sampai di Palestin, lah Nabi dinaikakan ke atas langit. Kita pernah mendengar guru menjelaskan dari Palestin itu ke pintu gerbang langit pertama 500 tahun hanyar sampai. Mana ada umur kita 500 tahun? Ujar Nabi, "Hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Diakhiri umur umatku itu antara 60 sampai 70. Nih, ini 500 tahun. Ada harapan kawa, mahayal nak naik ke situ, kada pacang kawa. Itu 500 tahun. Dari langit pertama ke langit kedua 500 pulang. Per buah langit 500. Berarti mun kita hitung mulai bumi naik ke langit ketujuh, 4000 tahun. Itu hanyar tulak. Belum bulik. Belum Nabi bahayau ke mustawa. Belum lagi. Amun kita kira-kiraakan nah, perjalanan Nabi itu mulai tulak sampai bulik mungkin mencapai puluhan ribu tahun hanyar sampai. Tapi perjalanan yang sangat panjang itu disingkat oleh Allah, diulah waktunya sangat cepat oleh Allah. Makanya tujuan Isra Mi'raj itu di antaranya linuriyahu min ayatina. Linuriyahu min ayatina, ay linuriyahu min ajaibi kudratina. Kami, jar Tuhan, ingin menampakkan min, secuil daripada tanda kekuasaan Kami. Kami ini kuasa, jar Tuhan. Kami ini harat, Kami ini hebat, apapun Kami bisa. Jarak nang kada mungkin orang kawa mencapainya, Kami bisa maulahakan. Nang manusia kada mungkin kawa ka situ, Aku kawa, jar Tuhan, mangawaakan. Itulah Allah Maha Kuasa. Mun Allah Maha Kuasa, kita hidup jangan menentang hukumnya. Bila badagang, jadilah pedagang nang jujur. Bilanya batitimbang, labihi sadikit, maambil apik, hati-hati. Al-ihtiyatu aslamu, jar dalam usul fiqh. Berhati-hati itu lebih salamat. Udah nih timbangan nih malitak sakilo, tambahi ha sadikit supaya lebih selamat. Inya labihan sedekah, pahala gasan kita. Kaya itu. Baukur-ukur kaya itu jua. Batakar-takar kaya itu jua. Jadilah pedagang yang jujur. Jangan sampai kita menentang hukum Allah. Allah Maha Kuasa. Amun Sidin Maha Kuasa, Sidin bisa segala-galanya. Asalnya kita ni badagang pina rame, tapi tuhuk maakal. Akhirnya dibalik Tuhan, kada gulung tikar lagi, gulung hambal. Tuhan murka pang. Allah Maha Kuasa. Nah, itu hati-hati banar kita. Pesan nang kedua, bila Allah Maha Kuasa, janganlah pernah hidup ini berputus asa. Tuhan kita Maha Kuasa. Aku guru ai jam buka dagangan mulai jam 7. Saikung kadada nukarnya. Mulai jam 7 sampai satangah 6 parak magrib. Ya kadada nang batutukarnya. Kanapa leh guru, jar. Urang subalah guru ai basambur urang manukar ka situ. Bapilit kah guru urang subalah tu, jar. Jangan gin manduga-duga nang kaya itu. Kena ngalih pian, sangka jahat itu tuh biar bujur tatap kada baik. Ya lah, mun sangka baik tuh mun inya salah tatap ai baik, sangka baik. Makanya jar Syekh Samman Al-Madani dalam wasiat beliau, "Alaika bihusnil zanni billahi wa bi'ibadih," kata beliau. Seyogianya lazimilah atas engkau itu sangka baik lawan Tuhan, sangka baik lawan hamba-hamba Tuhan. Mun urang payuan berarti dasar rajaki urang. Aku hari ini kana apes. Ya, apes ka bahasa urang tuh. Sial leh. Napa naas ja ya sial tadi. Urang basambur, urang batutukar, awak maungut, dada urang nyinggahi. Ya rajaki itu kada sama, rajaki itu kada sama. Jar Al Habib Abdullah Al Haddad napa dalam qasidah sidin, nang kita tuh bila bahaul Syekh Samman rajin kita membaca qasidah sidin tuh. Tapi sahutannya kita batawasul wan Syekh Samman, itu qasidah Habib Abdullah Al Haddad. Ya lah, dalam qasidahnya rajin tuh napa jar? Anu, alladzi li ghairik la yasil ilaik, walladzi qusim lak hasilun ladaik. Pahami aja maknanya tuh. Alladzi li ghairik la yasil ilaik. Nang mana lain ampunmu, kada mau pang taka kau. Walladzi qusim lak hasilun ladaik, nang mana dasar ampunmu, pasti dapatmu. Kaitu rumusnya. Itu urang mamahami rajaki. Mun dasar rajaki kita kada kamana-mana pang. Urang tatap ai singgah wadah kita. Mun dasar kada rajaki kita, biar tulisannya sing ganalan ja urang kada nyinggahi. Dasar lain rajaki kaya apa? Maka rajaki ini takarannya kada sama. Nang paling tahu takarannya berapa-berapa cocoknya itu Allah. Urang ni jar Allah Ta'ala hari ini makan tiga kali sehari. Ni nang si anu ni dua kali ja, ni si anu ni sakali ja. Itu Tuhan nang maatur. Nah, kita ni jadi hamba jangan mikirakan rajaki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Apa haja nang bagarak di muka bumi ini, rajakinya dijamin. Sesuatu nang sudah dijamin, jangan tapi dipikir. Yalah, jangan tapi dipikir. Usaha tataplah dijalanakan. Ulun kada nyuruh pian baranai. Loko pang kena, bu, berarti guru kita tutup haja toko ni barataan sudah. Ah, jangan, jangan. Kita ni artinya tetap bausaha, ikhtiar kita jalankan. Maksudnya kita maatur hati. Yalah, maatur hati, rajaki masing-masing. Jadi kita ni lapang bila paham nang kaya ini. Urang subalah payu, kita kada tapi payu, rajaki inya pang nang tabanyak hari ini. Kena bisa jadi isuk tabalik, kita nang tapayu, subalah pina maungut. Bisa kaya itu. Nah, makanya kita ni manyudahi hati itu nah lapah banar. Makanya alhamdulillah lah mun kita ada baisi guru, kawa maaturakan hati kita, hati kita pinanya galau, rigat, guru jadi penenang. Tapi lamunnya kita kadada baisi guru, ya nang kaya ibarat sapi itu kada batali. Lapah banar pian, lapah banar. Handak nuju ka situ, luku luput. Bahimat handak baparak pinggir sungai, luku ada buhaya. Bahimat ka padang tagah, luku tatamu nang ular piton pulang. Saraba santuk, karena kita kada baguru. Tapi mun ada nang manarik, nyaman banar tak? Nyaman banar. Maka beruntunglah orang-orang dulu, orang-orang dulu yang sempat langsung artinya ditarbiyah oleh abah guru. Betapa untungnya bubuhan sidin gitu. Ditarbiyah, apalagi sempat dimasukkan sidin khalwat, dibimbing, dipimpin. Untung banar. Itu bubuhan sidin. Nah, kita-kita nang tadudi ini ya kaya ini pang dah. Baharap artinya bimbingan nang tuha-tuha tu lawan kita. Kita baharap nang kaya itu. Nah, jadi mun dasar kada rajaki kita tu lah kada kawa ai. Jar urang tuha bahari, rajaki musang kada taka halang. Rajaki halang kada taka musang. Biar halang bahimat mulai atas, nah, tarabang dah mambidik anak hayam. Tapi tadahulu musang nyasah. Kada kawa ai. Musang badahulu nyasah, tapi tadahulu halang mancakarnya. Kada kawa ai, masing-masing dah. Rajaki masing-masing. Jadi kita sekadar maobati hati kita supaya jangan galau, ingatakan Allah Maha Kuasa. Jangan galau, jangan galau, kita jangan bapikiran macam-macam. Bilanya baungut kaya itu nah, urang kada tapi ada baparak, banyaki basalawat, manyalawati nih, karena salawat itu kan maulah kita baberkat. Ujar Sayyiduna Hudzaifah ibnul Yaman, "As-salatu 'alan nabi tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi," kata beliau. Salawat kepada Nabi Muhammad itu berkahnya dirasa oleh si pembaca dan anaknya dan cucunya. Wa walada waladihi itu kan cucunya. Berarti kita nang basalawat, anak beberkat, cucu beberkat. Banyaki ai basalawat. Itu tah ikhtiar ngarannya. Jadi Allah Maha Kuasa. Jangan berkecil hati hidup nih. Kita nih barataan bisi masalah, Pak. Jangan pian ngira kada bisi masalah. Ulun nang pina nganga kaya ini ja banyak masalah, tahu lah. Bujur ha pina kureheng hadapan kamera. Uma, masalah manyarabut jua. Ada nang gagampangan, ibarat kapala tu kada lagi basamut, basalimbada. Saking hibaknya kaya itu nah. Tapi kan kita ya tetaplah belajar, artinya santai. Kita bisi Tuhan kaya itu. Kalau kita berpikir aku bisi masalah, banyak ai lagi masalah nang ganal pada aku, kan kaya itu. Kita manyudahinya kaya itu tah. Mun mamikirakan ha nang kaya itu kadada habis-habisnya pian. Bahimat mikirakan, aku ni haja kah ja nang sial saumuran, aku ni haja kah kaini kaini, bunuh diri ja dah aku ranai. Kada kawa nang itu. Jangan, ujung-ujungnya manambahi masalah. Nambahi masalah. Jadi ya dunia ni bukan tempat kita santai. Ad-dunya darul balwa. Dunia ni tempatnya ujian. Pian handak santai kena di liang lahat. Di sini bukan tempat santai. Di sini tempat kita uyuh, Di sini tempat kita diuji, di sini tempat hati kita kadang nyaman, kadang sedih, kadang kita tertawa, kadang kita menangis. Ini dunia tempatnya. Kita handak istirahat total di liang lahat. Itu nang kaya abah guru tuh lagi hidup sidin kaya apa? Lapah menyandang penyakit, lapah menyandang pangkat nang kaitu ganalnya, barat lah pian menyandang nang kaitu. Nah, macam Habib Abu Bakar Gresik tuh, pangkatnya sudah tinggi, kutubul farad, tambah lagi bisa menjadi tempat penitipan pangkat-pangkat wali nang lain. Barat sandangan, makanya urangnya kada tapi bapandir. Nang kaya Habib Abu Bakar Gresik, nang kaya abah guru, lapah sandangan. Pas sidin hidup itu uyuh. Uyuh. Tapi pas 5 Rajab 2005 itu, itu sidin mulai istirahat total. Nah, situ sidin nyaman. Jadi makanya orang soleh itu, kematian itu tuh sebenarnya dinanti-nanti. Makanya jar Habib Abu Bakar Gresik dalam perkataan beliau, "Ana farhanun biliqa'illah," kata beliau. Aku himung mun aku tatamu Tuhan. Artinya mati. Aku himung mun aku dalam liang lahat sudah. Bagi sidin pang lah. Kaya kita nih. Dede handak mati. Apa jar urang, mati kah jar urang? Kada guru ai jar, belum siap lagi. Wayah apa jar urang siap? Dede aja siap-siapnya. Mun kawa tuh kada bamatian pang. Muha kahandakan. Mana kawa kaya itu ya, hidup nih tatap ai mati, nah kawa. Barataan kita nih pacang mati, kadada nang kada matinya. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Nah, matian lo barataan. Samuaan matian. Loko pang artinya bos napa misalnya Izrail wani baparak, kadada. Kadada kisahnya, makanya jar ulun jakanya malaikat tuh bisi nafsu pian, Izrail tuh penyugihnya di antara para malaikat. Nyata suguk buhannya dah. Kau jar Izrail hari ini kucabut, kawa kah jar 2 tahun lagi. Bayar jar Izrail 2 miliar. Bayari bos. Penyugihnya Izrail jaka inya manusia, jaka, tapi kan malaikat. Malaikat Allah Ta'ala alladzi, apa, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat tuh kada pernah menentang Allah. Inya paasian tarus. Itulah hikmahnya malaikat diulah kadada nafsu. Mbah, jaka Izrail tuh bisi nafsu, tulin nah. Bah, jar Izrail tampulu, ada nah hakun bari 2 miliar, pokot pulang. Kena pindah ka situ, ikam pacang kucabut, kawa kah ditunda ti 3 hari, 400 ribu bayarnya, misalnya. Mbah, cair Izrail kaytu. Kadada pang, kadada, kadada nang itu, itu. Jakanya manusia selesai dan itu. Wani piro aja. Allah. Nah, jadi hidup nih kita ya kaya itu tuh pang dah. Pahami ya, dunia nih lain tempat kita istirahat, itu aja. Wah, kaya apa aja pian tetap bisi masalah. Alim jar sidin tuh jar, besar banar alimnya, berwibawa, sugih, tatap ai ada masalah sidin. Apa-apakah masalah sidin? Apalagi nang kaya kita ni makinnya ai. Mana awak bungul hudah. Duit kada tapi banyak jua kita nih, ya lah, masalah ya kaya itu pang. Kadang hidup nih anu urang akur lawan kita, bini nang tapahual lawan kita. Maka sudah nang mun ibu ratu nih bamamai di rumah, bah kada nyaman lalu rasa. Kada nyaman lalu. Nah, makanya bibinian nah ini dangari talinga binian nah hadir lah. Orang jadi bini itu, bibinian ai, level terendah, level terendah bibinian tuh manyamani laki paling minim banar. Jangan mamauki laki. Kalau Anda tidak bisa menyenangkan hati laki, Anda tidak bisa menservis laki dengan servisan yang luar biasa, minimal jangan mamauki laki. Karena lalakian itu capek. Lalakian itu lapah, boy. Di mana inya datang begawi, inya lapah. Coba pas inya datang begawi itu jangan dimauki. Ada nih, kaya apa laki handak nang sayang lawan saurang. Hanyar laki datang, udah sasamprutan kada kisah ai. Mana duit? Kehujungan hari ini berapa? Buka mulai jam berapa? Tutup jam berapa? Berapa ikung tadi catatan? Mana? Lihat pang, berapa ulihan? Kaya itu detailnya. Apa laki kada mau? Di pasar laki sudahnya dah macam-macam, ada nang behutang, ada nang kada bayar. Itu dan ini macam-macam. Balum lagi masalah nang baya handak bulik ban miris pulang. Ayo pian pikirakan, lalakian tuh penuh beban. Jadi pas inya bulik tuh, Bu ai, harusnya pian jadi penenang. Pian itu nang menjadi penyemangat dan mendamaikan hati inya. Artinya di pasar inya pina galau, pas naik ke rumah sumringah senyumnya. Kayak itu harusnya. Nah, ini nih kada. Banyak binian nang itu tak. Di sini ada pang, sana jauh. Jauh. Pas laki datang lagi saya menyamprot lawan laki macam-macam sasambatan itu ini, itu ini segala macam. Apalagi laki dia ada beulihan. Minta maaf lah, minta maaf, minta maaf bener. Misalnya laki jualan es, misal. Ini minta maaf lah. Harinya hujan. Hari hujan ada lo orang nukar es? Jarang lah, jarang. Ada-ada aja cuma jarang. Sekali datang ke rumahnya bini bakacak pinggang. Berapa hujungan hari ini? Ya. Amun kada bawa duit 300, jangan naik ke rumah. Mak janya laki, maka es payu tigaannya. 5.000 sauting berarti 15 aja bawa duit. Bagus lah kayak itu jadi bini? Nah, kada bagus. Makanya jadi bini itu harus nerima rajaki itu. Kada mau pang betarget nang kayak itu. Belum tentu laki dapat 300. Bisa jadi nang kondisi alam kayak itu nah. Ulun pernah pang bekawan nih wan tukang jual es. Ulun bahari bedagang. Dagang bahari nang Roundup, Basmilang, Gramoxone, racun tikus bahari dijual. Nyaman banar aja handak bunuh diri bahari itu tinggal nginum itu ranai. Itu bahari nang dijual. Jadi ulun babaju Roundup bahari, tidak babaju DMA macam-macam ai hadiahan nang obat-obatan nang rumput nang tu nah. Itu nang dijual bahari. Kakawanan ni ada nang bajualan es bahari manyasahi pasar. Oma bila hari hujan pian galau inya. Bawa es ni banyak mulai banua berapa termos nang ganal ngintu nah. Batnya tu kadada nang payunya. Ya Allah. Jadi bahujung tekor kan kayak itu. Orang bedagang memang kayak itu, tapi jar Habib Sa'ad Al-Idrus dalam kitab Kaifa Takunu Ghaniyan, orang handak sugih itu harus wani. Wani bemodal, wani hangit. Masalah bangkrut atau apa itu urusan Allah. Nang penting wani maju. Amun kada maju-majunya mau pang begerak. Ikam wani lah jurang bemodal seano. Asa kada wani aku kam ja. Mun asa-asa kada wani itu seumuran dah pacang wani. Makanya orang handak sukses itu modal pertama berani. Berani dulu. Masalah nang kemudiannya nang kayak apa tuh urusan Allah Ta'ala nintu. Pian bila handak dagangan pian tuh beberkat. Bila handak beberkat benar. Misalnya nih ada orang jatuh bangun. Jatuh bangun usahanya, bemodal bangkrut, bemodal bangkrut, bemodal bangkrut. Nah, coba orang-orang nang kayak itu tuh masukakan dalam modal dagangannya duit jujuran kawin bahari. Masalahnya guru ai ja bahari banar aku ni kawin. Bahari banar aku ni kawin, dada lagi duit jujurannya. Nah, dapat ni nenek. Amunnya kawa mahanyari bagus eh. Eh, ada. Oh, hamuk, hamuk di belakang, hamuk. Ada kawa, ada kawa aja binian. Ada kawa kita kayak aja binian. Jadi jar guru kita nih, duit jujuran tuh jar sidin paling beberkat. Misalnya nih bibinian nih dibari oleh lakinya 50 juta sebagai jujuran nih. Anggap aja misalnya laki itu dimodalikan dari duit pian itu 10 juta. Laki bamodal 10 juta, duit jujuran 10 juta, unjuk ke laki. Masukakan yang lain ini nah. Maka jar ulama padilatnya bila duit jujuran tuh masuk dalam modal usaha lakas naik. Naiknya tuh lakas karena berkah duit perkawinan itu. Nah, kayak itu tuh modal itu nah. Makanya ulun bapasan nih lawan nang belum-belum kawin nih. Padahi bini atau lawan nang handak kawin nih. Padahi bini kayak itu nah, jangan dihabiskan duitnya ngintu. Nah, disimpani sapalih gasan bamodal kaina atau nang kedua jar guru kita, duit jujuran itu gasan tatamba penyakit nang kadada obatnya. Kan ujar Nabi, "Likulli da'in dawaun." Segala penyakit itu ada obat, illal haram, kecuali penyakit tuha. Tuha tuh dada tatambanya. Tatap ai tuha. Mau lah bapadah, aku 17 ja dede. Sudah 55 bapadah 17 mau lah. Penyakit tuha tuh udah kalau diobati sasar hari sasar batuha. Lalu misalnya laki nih garing, ditambai apa-apa aja kada ampih. Dibawa ke mantri, bawa ke dokter, bawa tatamba kampung, kada ampih. Coba duit jujuran itu ditatambaakan gasan laki. Kayak apa caranya? Ya sudah, kita datang ke dokter jua. Ini laki ini anu penyakitnya apa? Tapi dibayari pakai duit jujuran itu. Makanakan obatnya tadi. Insya Allah itu jar ulama menjadi obat yang mujarab. Jadi dua nitu tuh padilat, duit mahar tuh nah. Makanya binian duit mahar tuh jangan dihabiskan. Ini dihabiskan duit mahar, habis ditukarakan karanjang, ka macam-macam, kada maingat lagi. Walaupun saurang nang mangguringi, oke, kada jadi masalah. Tapi pang harus ditinggal lah sedikit kaya itu nah. Harus ditinggal gasan kita kaya itu nah. Kamana-mana lah, yau pandir lah. Kisah Isra Mi'raj ni nah. Iya itu lah, yau banar. Nah, jadi tujuan Isra Mi'raj itu kan linuriyahu min ayatina tadi. Lalu Nabi kan dijalankan dari Mekah Palestin pakai buraq. Sampai ke Palestin, naik ke langit pakai tangga. Ada tangga nang diolahkan oleh Allah Ta'ala. Ya mungkin nang kaya eskalator. Jalan gitu. Tapi harat pang tangganya, kada nang kaya di mall ni pang, kada. Naik Nabi sampai ke langit, terus berjalan, jalan, jalan, jalan segala macam. Di antaranya diperlihatkan Nabi kita itu di sorga. Bila sorga ini berarti kisahnya pasti nang nyaman. Nabi itu melihat tulisan di lawang sorga ada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu pasti ada. Tapi ada lagi tulisan lain, jar Nabi. Di lawang sorga itu aku melihat tulisannya as-sadaqatu bi asyri amsaliha wal qardu bi samaniyata asyar. Sedekah pahalanya 10, mahutangi urang pahalanya 18. Tabanyak pahala mahutangi urang. Nah, ini kabar gembira gasan nang katuju mahutangi urang. Pahalanya 18. Bonyok itu pahalanya. Embah kada gagampangan, kabar gembira. Nah, cuman wayah ini ya, ulun bapasan nih. Bila mahutangi urang, itihi muhanya. Idza wa'ada akhlafa, kaluku masuk di situ. Bila bajanji, manyalahi janji. Urang wahini banyak nang kaya itu. Bahutang, bajanji bayar arba, jangan hakon pian. Bayar arba, bayar duit. Apalagi misalnya bahutang, aku ja bayar kena bila bulan 2, jangan hakon. Bulan tu seumuran sebiji, dada dua. Jangan hakon pian dihalabiwinya, hati-hati pian, urang wahini ngalih banar. Arwah nini bahari nyambat, mun pilanduk jar sidin sakali kana jarat cukup ai jar. Mun sudah sakali dibunguli urang dudi jangan lagi. Jangan lagi jar sidin. Nah, urang bahutang tu kada bayar, cirii muhanya. Bukan kada handak mahutangi, tapi kita maras wan inya. Nang dahulu ja kada bayar, handak bayar, handak bahutang pulang lah. Nah, kasian kaya itu ta. Cuma lamunnya kawa hidup tu jangan bahutang. Mun kawa, karena bahutang itu kada tenang. Jar Luqman Hakim menyebutkan, "Ad-dain hammul lail wa dhullun nahar." Hutang itu, kata beliau, kegalauan di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Kita nih tahutang malam galau, siang hina. Ya lah, galau kada? Nah, cagat mata maitung kasau ka atas. Kalihatan muha nang tukang tagih hutang. Ayo, isuk nah pacang nagih ka wadah saurang. Oh, galau pian. Apalagi kada satabul bahutang tu, banyak. Sini ada, situ ada. Tanggal 1 kredit sepeda motor. Tanggal 3 kredit sepeda listrik. Tanggal 5 informa, tanggal 7 bayar SPP anak, tanggal 8 anu hutang nang bejalanan tuh. Anu hutang nang bejalan, anu tukang tagihnya. Hutang apa ngarannya itu? Ya itulah. Nah, nang bejalan itu nah. Mbah itu ada lagi nang tukang tagihi ka palatar tuh. Nah, baju behutang, karudung behutang, kutang behutang, napa-napa kah behutang aja barataan. Mauk kapala pian bila behutang, jujuran tuh. Munnya kawa hidup jangan behutang. Nah, makanya mudahan ai nah barakat acara hari ini, nang mana tahutang lakas lunas barataan. Mana panyaringnya ta? Terindikasi jar. Nah, kita ni ada ya hutang ya lah, cuman mauk jua kapala bila hutang tu kada lunas asli. Mauk bujur kapala. Jakanya kawa dusa pang hutang, jaka kawa. Cuman yang mun tapalipit mau kada mau ai. Mau kawin usahakan jangan behutang lah. Sampai nang kawin behutang, kaya apa bah jar, bulih kah ulun behutang jar. Jar abahnya, daripada nang buhanmu ni macam-macam, kawin ha, yu ha mahutangi. Bah, tu wajib dibayari tu. Kada kawa kada dibayari. Di antara dosa laki nang paling ganal, duit jujuran kada dibayar lagi. Tu ganal bangat dosanya nitu. Hidup ni jangan bahutang, munnya kawa. Mun kawa, mun kada kawa, paksa ai. Jar Rhoma Irama gin ada, walau makan sederhana, jar Rhoma Irama lah, ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Rasuk banar nih, nah. Makanan sederhana aja lah, tatangah hari ini nah, anakan pupuyu, makanan basanga, laring-laring, anu, gangannya gangan karuh, kaladi, han. Masak padang jar buhannya. Masak padang tu isinya kaladi, susupan. Bujuran di padang maambil. Lain masak padang nang padang nang itu, nang ambo-ambo tu lain itu. Makan sederhana aja, ikan asin, sambal lalap, baju sederhana. Jaka bibinian tu baju sederhana. Urang larang-larang makai baju sorang kada, sederhana aja. Nang tatangah 200, 200 baju. Tapi hutang kada ada bisi, awak sehat, bah, sugih ni, nih. Sugih. Pian jangan mangira urang banyak baduit tu hutangnya kadada. Urang banyak baduit gin bisa jua banyak bahutang. Nah. Banyak baduit, banyak jua masalahnya. Ai, banyak nang kaya itu tuh. Makanya bila kadada hutang tuh dasar nyaman banar. Dasar nyaman banar pian, asli. Plong dada, plong pikiran, bajalan ka mana aja rasa kadada musuh. Tapi mun sorang ada tahutang wan urang, asa sempit dunia. Baik handak bajalan ka sana, tagipak wan bahu nang mahutangi. Padahal urang kada nagih kada, cuma nah bajauh tau maliuk. Asa supan. Makanya di sini tadi, dhullun nahar, terhina di waktu siang. Asa kaya apa kaitu nah, apalagi sawat ditagih urang, ngalih banar tuh. Nah, cuman bila kita tapalipit jua harus bahutang, ayu ai. Tapi baniat, ya Allah, ulun bahutang handak lakas lunas. Insya Allah dipermudah untuk dilunaskan. Asal baniat nang kaitu. Bilanya kita kada baniat, seumuran kada kawa mambayari. Bila kita baniat aja bahutang tuh handak bayar, insya Allah dicapatakan lunas oleh Allah Ta'ala. Jadi bahari ada urang anu kada mau bayar hutang di daerah Hulu Sungai itu. Zaman almarhum Tuan Guru Haji Ahmad Ridwan Lok Bangkai hidup. Guru Lok Bangkai ini kan litingannya Buya Guru Syukri, Ayah Jarkasi itu. Anu murid Abah Guru Sakumpul nih. Anu Guru Ridwan Lok Bangkai, turunan Datu Taniran nih. Dari bini sidin urang Amuntai. Mun bininya Datu Taniran urang Kandangan, ya nang maadakan buhan Guru Kapuh tuh. Nah, Guru Ridwan Lok Bangkai ini kan bahari masyhur. Ini contoh urang paasian wan paguruan lah, tamat Darussalam kada maajar. Karena guru kadada nyuruh. Jadi berapa puluhan tahun, bahkan belasan tahun sidin tuh bajualan. Karena disuruh Guru Sakumpul bajualan. Pas sampai waktunya dipanggil, "Duan, ikam buka majelis." Bukalah sidin membuka maulid, membuka majelis, banyak eh. Dan bisa dikatakan zaman beliau hidup, beliau itu syaikhul masyayikhnya ulama Amuntai. Guru daripada para guru-guru nang ada di Amuntai. Itu sidin. Nah, zaman sidin tuh ada anak buah sidin. Duitnya dihutang urang, tapi urang kada mau bayar. Ujung-ujungnya inya rancak nagih, diancam macam-macam, datanglah ka wadah sidin, "Guru, gini am jar, menagih hutang." "Ayo haja," sidin. Ngaran guru tuh maras wan anak murid. Padahal guru ada sangkut pautnya, nagihakan hutang bapak, guru dibawa-bawa. Datang ai sudah, dah tulakan tadi sidin. Tulakan, sakali datang ka sana, ngaran urang nang tahutang ni urang badahi pian. Paham lah pian urang badahi? Maksud urang badahi tu orang punya kuasa. Nya bisi kekuasaan, nyaman manggaretak urang tu nyaman. "Aku kada handak bayar," jarnya. Jar yang bahutang, "Aku kada handak bayar." Jar Guru Lok Bangkai, "Ini duit urang, jangan handak kada dibayari, kada boleh kaya itu. Urang batahutang tu," jar sidin, "mati syahid ja kada kawa masuk surga, tahalang hutang." "Kada, pokoknya aku kada bayar." Nah, Salah satu kelebihan turunan Datu Kalampayan kan, salah satu kelebihan Datu Bedok itu bisa kapan-kapan datang manuntii anak cucu Datu Kalampayan. Datu Bedok, jin nang bangaran Al-Badakut Al-Mina, nang maumpati Datu mulai Makkah sampai ke sini, bahkan hidup sampai wahini. Datu Bedok cungul sakalinya. Jadi jar sidin, anu Datu ai, urang ni karas banar, kada mau bayar, lakunakan sudah. Jadi jar Datu Bedok, napakah handak kita ni? Tu nah muturnya di halaman tu ada, mobil di halaman. Ngintu diangkat Datu ai. Kena aku maacung tangan, pian maangkat. Jar sidin. Ini kan kelebihan sidin, kawa bapandiran lawan Datu Bedok itu, kita kada bisa melihat gitu. Jar sidin, bila ikam kada bayar, anu ai, mobil ikam kutarabangakan. Bah, jar, kisah pandir ngini jar. Nah, sidin maacung tangan. Set. Wah, mobil tarabang. Ayo, padahal Datu Bedok nang maangkat tu. Nah, taangkat. Apa jar sidin? Bayar kah kada kah? Bayar kah kada jar? Mun ikam kada bayar, kutarabangakan jua ikam. Oh, mandangar nang kaya itu, paksa ai. Baik bayar daripada mati. Busiah tarabangakan sidin ka planet Mars itu kaya apa? Paksa bayar, ya. Nah, itu kisah bahari ta. Nah, kita jangan sampai nang kaya itu tu lah. Dintu guru ai jar aku, kena bila nagih hutang maambili guru ai jar. Sakira mau urang bayari jar. Guru-guru nah harat haja kawa nang kaya itu. Nang sakira-kira sidin tu bila masuk kaya singa palihatan urang. Lulu urang bayar. Mun tabawa nang kaya kita ni kada kawa. Bah, bayar sampai ka rumah urang, asahakan urang parang panjang. Awak gurunya bandahuluan bukah. Ya, bari supan jadinya. Yalah. Nah, itu dilihat Nabi waktu malam Isra Mi'raj, sedekah pahalanya 10, mahutangi urang 18. Tapi kalau dalam kitab Bughyah Al-Mustarsyidin, pahala sedekah itu kan lima tingkatan. Ada nang 10 kali lipat, ala sahihil jismi, diberikan kepada orang nang sehat-sehat aja. Ada nang 90. Bila 90 tu diberikan kepada orang buta. Orang tu buta kita bari itu 90, atau orang nang takana musibah, kebakaran, kebanjiran, longsor, gempa dan lain-lain. Itu 90 pahalanya. Ada nang 1000 bila diberikan kepada keluarga nang takait keluarga wan kita. Ada 100.000 bila diberikan lawan mama abah atau mintuha. Ada 900.000 bila diberikan kepada orang alim. Nah, itu pahalanya nang tinggi banar, diberikan kepada orang alim. Nah, makanya di Jawa itu biasanya mulai lagi halus, kakanakan itu dilajari supaya bila basalaman wan orang alim, salam tempel. Jadi kakanakan tu 5.000, 10.000 di tangannya, basalaman wan kiai itu balapik tangannya. Tu abahnya malajari supaya katuju mambari orang alim. Nah, cuman orang alim ya baisi sifat pulang. Sifat orang alim itu la nas'al wa la narud wa la naddakhir. Tidak boleh meminta, tidak boleh menolak, tidak boleh menumpuk. Itu orang alim. Bila maminta, luput, tamasuk batarif, luput. Bilanya menolak, luput jua di adab urang mambari ditolak. Diboleh nintu. Nya bila urang mambari, buat. Itu adabnya. Masalah kaina-kainanya duit tu handak ka mana kah kita maunjuk, tasarah kita. Nang penting tarima dulu, menghormati urang. Itu imbah itu jangan menumpuk, kaitu nah. Nah, itu dilihat Nabi di surga tadi lah. Lalu Nabi tu terus nerima perintah salat, Nabi bulik 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, turun ke Palestin sampai ke Makkah. Nah, karena nabinya sudah bulik, ulun handak bulik jua. Mungkin sini gin. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan beberkat, banyak dapat rahmat, kita barataan kabul hajat, usaha lancar, sukses semuanya, bahagia dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta rela mun ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi.